E arriva al lac sui crozzi d'esperon, fa condossarsi un po' di calzina, che in capitel, con dentro un dinocion che prega sempre al cielo, una madonnina. E intorno passe, una gran passe bella, pettegolezzi e glorie di colori, con qualche toc di sbrindola di vela, che la si veta all'arc coi pescadori. O madonnina, cara madonnina, desmentegata quando il lac l'enfesta, prega il cielo, che da st'acqua celestina, lontan, che staga sempre la tempesta. Dalla sfonda del lac, fiacca e lontana, con gran malinconia, si sente a sbalzi, a sbalzi in a campana, suonare l'avemaria. Su del cielo, nuvole color carazza, emmaciate d'arzente, in colorie dai lampi le scorazza, sflagelate dal vento. Una voce la ciamma, mamma, mamma! E su dal lac, dall'acqua scura scura, che risponde norai, una tempesta che fa venire paura, che fa prevedere mai. La voce la ciamma, mamma, che risponde il cerco d'na fiamma, e l'acco le onde. Ed ha le sponde il grand'eco dei toni, dei gran toni potenti, la musica del vent, dei re foloni, che il par veri lamenti. O Madonnina, santa e benedetta, sora sti temporai, prega che st'acqua scura la secchietta, e che cessa storai. Prega, prega che sun del cielo le fiamme le cessa per pietà, fa l'almen, peste vecce porre mame, che i soi le aspetta ca. Sul lac, che il par na maccia tuta negra, piena de gobe, orlai de spiumamenti, la forza del bruvè la se fa pegra, la cessa pian pian i solamenti, le nebbie a gropi, a gropi le se sbanda, se vede in font e il bianc de qualche vela, se in pizza asciunga il cielo e poi se sgranda, e il core innamorà de qualche stella. Le onde grosse, ma fiacche, le secuna, l'acqua, la torna ancora celestina, e un bel raggio d'arzen del toc de luna, la carezza sta bella Madonnina. Grazie.